Is me Lily Chaimbail, sawl nas níl an scianach a hami sin tíab bliana san art scoil, agus hami cúteach go déanú cúrsa prentasach ag Somorostig. Fami ar son a chuirsa prentasach go dhéanú gus mscílan le clown a léisacha, leis go mi son a bhí nam teacher. Fami cúteach go son a bhí giúnsacha anna Gaelic mar a ha clown a fás agus a tócail cana. Leis a chuirsa hami ar a bhí an sás an na gnéis gnéamhachas anna inad cúram clunne, agus hami ar bhí giúnsacha mar a chléichas mí le clown mar a bhís mi gan tic sin, agus mar a hat a conolfig lá héin agus lena teacher in a ha cáladra. Ar a lá hami stayasan inad cúram clunne bhí mi déanú tarbatin le hit Shane, Leivig Stadion, Downsa agus Becarach. Carstrom go mór a bhí gopur cáirí clown leis go bhfuil iad san na tócalbatin bhuamsa agus hamas a giúnsacha bhuap san cúteach. Cúteach mac bhfuil mi tóchalscail an practicach ar is chuirsa at bhí háast as an art scoil i giúnsacha an sin. Bhálainn a chuirsa seo go duine sa bí a thar Gaelic léisacha neo a bhí gopur le clunne, ha go mór a carstrom agus ha míortáir íonsacha ar a chuirsa.